Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong Zoom hmang in a bia kan cawnmi zong peh kho ṭhan ding in caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian na hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong Pathian nih damnak a pek. A bia zong cawnpiak kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cio nakhnga hmailei share zong in na kan tuahpiak ṭhan cio nak lai kan i sawm ṭhan hna. Sicun cawnnak chungah kan lut colh ko lai i Bible Cathiang ka van rel lai. Salm 47 caang khat in caang hnih. Mi vialte hna lunglawm in na zapei beng tuah u. Hla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Cungnung bik Pathian cu ṭih awk a si. Amah cu a liannganmi siangpahrang, vawleicung vialte uktu a si. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i cam dih in amah nih a ṭha remti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Ka pa ko na thei kho maw? Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah, thianghlim ka dawtu kan Pa. Tuzing ah hin na ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na bia ah hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha na kan pek caah hin kan i lawm. Zaangfah in ka Pa kan hmanmi seh thilri hna hi na bia kan cawnnak ah dawn khantu si lo i bawmtu ṭha bik i a can khawh nakhnga na kut ah kan i chan. Nangmah nih sunparnak vialte co dih ṭhan ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. A sunglawi ngaimi hmun le caan ah kan van i tong ṭhan hna i lawmawk ngaingai a si. Nizan kha kanmah leikam ah internet line lawng si loin phone line vialte kha pahra tiang cu kan nei lo. Cucaah cun kan ram sining nih a ṭhat lo caah hin duhning in Pathian bia kan cawnmi kan peh kho lo i a poi ngaingai. Tuzing hna hi line hi a ṭha hnga maw atu tiang ah hin ka aw ka chimmi hna hi na fiang tein nan thei maw? Ka pa kan theih ko. Ee, ṭha tein nan theih ahcun tuzing hi Salm fung 46nak kan phak zing a si. Le hika ah hin zeidah a um timi kha ka van rel lai i fung 46nak hi Pathian cu a mi le caah himnak le miphun hna teitu a sinak kong Alamot caah Korah fapa hna sakmi hla a si ti kha hika ah kan hmu i zeicahtiah cun Study Bible ka tuahmi a cunglei te ah khan a tlangtar ah khan mah kha kong kha fel tein ṭial a si. Cucaah cun mah hihi a chung bia hi ṭha tein kan hngalh ahcun Pathian cu pakhatnak ah a mi le ca himnak cu lawng si loin a mi le a dotu kha a hngalh. Caang fung caang khatnak te hi Abor nih kan rel piak sehlaw. Fung 46 caang khat bawmtu nai bik, zeizong vialte ah a um khomi Pathian. omnipresent a sinak hrilhfiahnak a si. Lai na ṭha rua lo hi. Aw na thei kho maw? Aw, tu bak ka van thei na aw. Ka pa sung a van ral ṭhan la. Eh. Fung 46 caang khat bawmtu nai bik, zeizong vialte ah a um khomi Pathian omnipresent a sinak hngalhfiahnak a si. Hmm. Mah hi Salm fung 46 caang khatnak hi Baibal ka rak rel hmasat bikmi cu Mizo Baibal a si caah khan Mizo Baibal zong in fel le fiang tein ka van thei i Pathian cu kan in humhimna le kan cakna mang an lai a ṭanpui var tu hnai ring a ni timi si le Mizo Baibal ah cun mah khakha ka thinlung nih ṭha tein a rak baihatmi Baibal ca pakhat a rak si. Zeicahtiah cun hika ah Mizo holh in mang an lai ah timi kha kannih nih harnak caan ah tiin ka leh i ka lehmi Baibal kha ka van rel ṭhan hmanh lai i Pathian cu kan himnak le kan ṭhawnnak a si. Harnak caan ah bawm bik a si. Harnak kan ton caan ah hin a kan bawmtu dingah a nai bikmi cu Pathian a si. Zeicahtiah cu Pathian cu Mirang nih omnipresent an ti tikah a sullam kan leh ahcun khuazei paoh ah a um khomi Pathian tinak si. Cucaah harnak kan ton caan ah hin kan Pathian hi a kan bawmtu dingah lamhlapi a um i van kawh le van auh cop a herhmi a si lo. Nai te ah kanmah bawm ding i nai te a um i timhcia bakin a ummi cu Pathian a si. Cucaah bawmtu nai bik a si tiah hika i ka lehnak kha a si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai rih hna usih law. Fung 46 caang li tiva pakhat hihi taksa le thlarau caah thluachuahnak a si i a hlei in kum thongkhat uknak he aa pehtlaimi a si. Ezekiel 47 caang khat, Zekhariah dal 14 caang riat. Oh, Biathlam cauk zongah kan rel a si ahcun Van khualipi, sui khualipi ah hin tiva a um i cu tiva cu miphun hna a hnah kha an damnak si. A thei kha thi khawh ti lonak thei cu si. Mah hihi tiva hi Baibal nih hin a hmanmi biafang hi ṭha tein kan theih a herh i cucu hika ah hrilhfiahnak kan ti bantukin taksa le thlarau caah thluachuahnak a si. Mah hi a hlei khun in khuazei ah takin a tlin lai kan ti si ahcun kum thongkhat ram kum thongkhat uknak ah kum thongkhat uknak cu zeitik ah dah a um lai ti ahcun biathlam kan cawn cang kha. Atu zaangfahnak caan hi a dih lai i harnak caan kum sarih a um lai. Cu harnak caan kum sarih a dongh ahcun kum thongkhat uknak khi a um ṭhan te lai ti kha Baibal cawnpiaknak si. Cu hmun ah cun a tak Ezekiel le Zekhariah kan zoh tikah kan hmuhmi a si. Cucaah Baibal hi ṭhen kan thiam lo i bianabia Biakam hlun ta hna biakam thar ah kan lak sual i biakam thar ta hna biakam hlun ah fahnak zaang caan ah kan chiah a si. ahcun Bible ṭhen kha kan thiam ti lo. Cucaah cun kum thongkhat i um lai dingmi kha kan caah ti zong kha kan theih a herhmi si. Kha tanglei hrilhfiahnak kha ngai hna usih law. Kum 46 caang 7 ralkapbu Jehovah Ukhatnak Samuel dal khat caang thum fianternak zoh. Oh, mah hi ralkapbu Jehovah timi sullam hi hngalhfian na duh taktak ahcun Ukhatnak Samuel dal khat caang thum ah fianternak a rak um cang. Mah kha na kir riangmang lai i na zoh lai tinak kha a si. Zeicah cuka ahcun fianter a si cang caah fianter ciami kha fianter ṭhan lengmang tikah khan catlap tampi, hmun tampi a lak i kha ruangah khan mah hi tuah tawnmi si. A sullam taktak cu zei ruangah dah ralkap bu Jehovah ti an kaw ti ahcun kan theih kan theih cio bantukin Samuel chan ah khan ral an rak do nasa i zeicahtiah ral an doh tisa ral an doh a herhnak cu Pathian nih Kanaan ram a pek hna. Cu chan Khrihfa cu a hi Khrihfa timi takchat kawhhran hi Pathian nih hmuh khawhmi ram a pe lo. Cucaah Khrihfabu min in hmuh khawhmi ram kan doh awk a si lo. Thisa ram kan doh awk si lo. Bu min in ka tinak si cu. Asinain thisa in thisa ral cu an doh ko lai, nihin zong an doh cuahmah ko. Asinain Khrihfabu nih hin Biakam Hlun cauk kha i lak riangmang in Khrihfa taksa ral an rak dohmi hna kha i lak ding kan si hrimhrim lo. Kannih zaangfahnak caan ah Jesuh nih ram a kan pekmi cu vancung ram a si. Cucaah vancung ram ca tu ah kan doh lai. Thlarau ral kan doh lai. Satan ral sual ral kan doh lai ti cu a fiang bak. Asinain thisa ral doh phung a si lo timi kha kan chim tawnmi si. A tanglei hrilhfiannak ngai hna usih law. Phung 46 caang hra dai u law Pathian ka si hi hngal u. Fiang tein Pathian a hngaltu cu dai. Ka pa ka theih. Phung 46 caang hranak kha. Ka van rel la. Fung 46 caang hra dai u law Pathian ka si hi hngal u. Fiang tein Pathian a hngaltu cu dai tein a um tawn. Oh, ka chimmi ka bia teh fiang tein nan thei maw? Ka Ka pa fiang ko. aw hna hi ṭhik sual maw? Pa tu ca van fiang. Oh, sia cun. Oh, a sia cun. Hika hi Abor nih a van relmi kha keimah nih cun ka thei fiang ti lo i keimah line hi ṭhat lo caah a si lai. Keimah nih ka rel lai i ka aw nan thei ahcun a ṭha ko. Dai te dai u law Pathian ka si hi hngal u. Dai tein um u law Pathian ka si hi hngal u tiah caang hranak ah khan a um. A Baibal kha ka van rel hmanh lai mu. Dai tein um u law Pathian ka si hi hngal u. Miphun hna sinah hlorh ka si lai i vulei ah hin hlorh ka si lai. Dai tein um u timi cu Pathian a lianhngannak le a thil ti khawhnak Minung nih a hngalh taktak ahcun cu minung cu Pathian ṭhawnnak le a lianhngannak hmaiah dai tein a um tawn. Cucu hika zawn ah Salm 46 a donghnak caang hranak i chimh a kan duhmi hi a si. Kha ka aw fiang tein nan theih ahcun kan van peh ko lai i Fung 47nak hi mi vialte Korah fapa hna sakmi hla a si. Kha a sullam kha ṭha tein ngai hmanh u mu. Fung 47nak cu an fapa hna lawng si lo, David lawng si ti lo, mi vialte kha Pathian thangṭhat ding i sawmnak kha an van tuahnak a si ti kha kan hngalh a herh ngaingaimi a si. A tanglei hrilhfiahnak kha Abor nih kan relpiak sehlaw ngai usih. Fung 47 caang khat kutbengh lunglawmhnak langhternak phunkhat a si. Aw, a ṭha tuk. Pathian nih kan kut a rak sermi hna hi ai tong kho ding, bengh khawh ding in a rak ser i mah hihi vawlei cung thil zongah hin kan chunglei ah lunglawmhnak a um tikah lenglei ah kan langhter tawnmi cu kan kut kan bengh. A mak ngaimi thil pakhat cu hi ka umhar caan le vei caan ah hin i umhar kan timi cu ka rian ka van in dinh lakloi ka umhar caan ah hin TV ka zoh tawn i TV ka zohmi ah hin kei cu ka duh bikmi cu an i sual an i thonghmi khi UFC khi ka zoh. Zeiruangah tiah cun ka zohchan cu nawlcawn a um bak lo ka ti i a taktak a si. An ṭhawnnak vialte, an thiamnak vialte an i umnak in an chuah i mah khi an i dohmi khi a taktak lawng zoh ka duh. A deu ka zoh ka duh lo ka ti tawn hna i film lo ka zoh bal lo. Zeicah film timi cu an nawl an cawn chommi si. A si taktak hrim lo, si taktak bantukin an langhter chommi si. Khi pawl khi a deu khi ka zoh duh bal lo ka ti. UFC ka zoh ah hin ka ṭanh zungzalmi cu an tak ah tattoo a um lomi khi tattoo um lomi paoh khi ka thinlung in ka ṭanh. Mah khakha ka ṭanhmi kha an ṭhawn caan ahcun keimah te lawng ka si nain ka kut ka bengh ko. Kha ruat u law mah lawng kut beng cu ahohmanh an ka theihpi lo te nain ka chungah ka chung i kan thinlung te duhnak kha tlam a tlin tikah kaa lawm i ka kut ka bengh ko. Cucaah cun atu ah Facebook ah thil vialte kan hmuh i mi nih lawmhnak an ton ahcun zei bantuk lawmhnak si zong an kut an beh. Atu i Donald J. Trump president i an laknak hna kha nan zoh cio ko lai i kei zong ka zoh ve i an kut bengh a va tam khawh ning kha ti. Zeiruangah an i lawm tinak si. Cu ruangah cun Pathian kan biaknak, kan zumhnak ah hin kut bengh hi a um bak ti hi kan theih a herh ngaingai. Kan thinlung aa lawmh tikah cun kut bengh hi um. Ta zong kha ṭha tein kan theih cu a herh. Aa hmai va chuah i valam kual te hna kan ti khawh lo hmanh ah khin kan dirnak hmun tal cun kan kut rak bek i rak dir te hna hi a biapi vemi a si ti zong kha kan theih chih a herh i cucaah kut bengh hi duh lo rumro i thingro dir i dir kha Pathian thangṭhatnak a si bak lo ti zong hi tuzing ah kan theih chih a herh taktak mi si. Kha a si le tanglei kha van ngai usih law. Fung 47 caang hi tuksum upat hmaizah awk a tlak tinak a si. Si e. A Bible bak hi ṭha tein zoh law Jehovah cungnung bik cu huham a ngei. Amah cu vawlei vialte. te siangpahrang ngan vawleicung ah siangpahrang tampi an um nain vawleicung siangpahrang cu ram pakhat ca lawng an si. Kan biakmi kan Pathian cu vawlei dihlak vawlei vialte siangpahrang a si. Cu siangpahrang a neitu kan si caah zeitluk in dah kannih hi amah kha upatnak kan pek lai ti kha hika a tuksum timi upat hmaizah tla tinak kha a si. A dang le ngai rih hna usih. Fung 47 caang li kan co hngami ro Biakam ram Kanaan chimnak a si. Oh, mah hi philh bak hlah usih. Atu naite zong ka chim kha. Pathian nih a miphun hna cu vawlei cungah ram a pek hna. Cucu Kanaan ram si i cucaah atu tiangin Israel le Hamas te hna, Hezbollah te hna, Iran te hna Pathian nih an pekmi hna an ram kha Israel nih humhak a duh, kilven a duh. Cu ruangah a ngeihmi thazaang dihlak, ṭhawnnak dihlak, thiamnak dihlak kilven an. Cucaah thisara cu biakam hlun in nihin biakam thar tiangah a dai ti lo. Zei ruangah Pathian pekmi ro cu Kanaan kha si, cu Kanaan cu co an duh. Kannih biakam thar cu vawlei ah ro Pathian nih a kan pe lo. Kannih kan ro umnak cu van ah a si. Vancung ro pek kan si caah cucu theih zungzal cu thil te van theih ahcun mu thisa ral dohnak ah hin Khrihfa bu kan i tel hnga maw pasita te an i tel hnga maw ti cu naite tiang ah Facebook ah ka relmi cu pasita le Khrihfa upa evangelist zong hi atu kan ral dohnak tel ding a si ko ti a timi hna an um kha hna nih khan thil sining taktak an thei lo caah a si. Baibal sining taktak theitu caah cun thisa ral ah Khrihfabu ai tel awk si lo. Cucu Pathian duhmi tinhmi a si hrimhrim lo ti kha za ah za kan thei cu a biapi ngaingaimi a si. A tanglei kha ngai rih hna usih law. Phung 47 caang sarih theihthiamnak hi Pathian nih a kan tuahpiakmi a theithiamtu paoh nih amah an thangṭhat tawn. Ah, Pathian nih an caah a tuahpiakmi hna a theitu nih cun cu an ca i Pathian nih a tuahpiakmi ruang an Pathian cu an thangṭhat tawn. Mah hi Biakam Hlun ah atu le tu i kan hmuhmi cu si. Thangṭhat timi hi Pathian miphun ah khuazei ah dah a lang bik kan ti. Izipt zali an tannak in Moses hmangin a van hruai hna i rili sen ah a lianngan taktakmi khamhnak an van hmuh i Pathian nih an caah khamhnak a tuahmi an hmuh lawnglawng ah an nun ah thangṭhat timi nun kha ai thawk. Cucaah rili sen kam ah thangṭhat in an laam timi kha si. Nihin zong ah hin zumtu Khrihfa tampi cu Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih vailamtahnak hmangin zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga khamhnak a kan serpiak i sual man zungzal thihnak in ka lua ti ai hngal taktak tu nih hin mu Pathian thangṭhat loin an um kho lo. An nun ah thangṭhat nun um colh. Nihin ah Laimi zumtu lakah cu thangṭhat nun a nei lomi cu Pathian nih an caah vailamtahnak i a tuahmi khamhnak kha an nunnak nih an hngalh lo caah a si. An hna nih an thei lo caah si lo. Ka pa hi a line ṭha deuh rua lo, kan hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna. Pa ko na thei kho maw? Hello. Eh, ka thei, ka pan thei. Kan mei kan mei mi ti cu ca cun si kan ngaithiam u law kan electric a mei mi ti solar ah van khen a hau i a kha ka van khen ta i cu ca si. Tho ta thei ko tiah bor tha tein. Ka pa ka theih ko. Oh, sia cun uh, fung 40 le fung sarih a donghnak te kha van kan rel piak ta law. Fung Cang 40 kuanak pas te kha. Hmm. Fung 47 caang 9. Abraham Pathian mibu si dingin cuarpar tan lomi Jentail mi kha an cuarpar i tan in Abraham Pathian mibu Judah mi ah an i cang tinak a si. Oh, mah hihi a biapi ngaimi thil pakhat a si. Uh, Pathian nih miphun ah a thimmi hna cu Abraham hrinthlak khan si. Cucu an cuarpar tan dih an si. Cun cuarpar tan lomi Jentail mi hna nih khan kha Pathian kha i hrawmh an duh ve a si ahcun A hmaisa bik ah an tuah hrimhrim a herhmi cu pa a simi paoh kha an cuarpar an tan lai. Kha cuarpar tan an si hnu ahcun Jentail mi an sinak kha thing le lung bia tinak si cu mu. Jentail timi hi thing le lung a biami tinak si ko cu. Kha thing le lung a biami kha Pathian nung biami an i cannak ah lenglei i lang khomi thil ah hmaisa bik an rak tuahmi cu an cuarpar an tannak kha si. Mah kha cuarpar tanmi cu Jentail mi zong kha Pathian mibu, Pathian thimmi ah ai tel kho ve. Kannih kan chan ah hin Khrihfa cu lenglei ah kan vun zim, kan cuarpar kan i tan lo nain chunglei kan nunnak ah Thiang Thlarau nih kan cuarpar kha a kan tanpiak ti kha Paul nih fel tein a chimmi kha kannih chan ah cun a si ti kha kan theih a herh ngaingaimi si. Kha zeikhom hmanhsehlaw fung 40 le fung riatnak hi kan kal ta si lo mu. Ka van rel lai i ngai hmanh u sih. Fung 40 le fung riatnak hi Zion ah Pathian sunparnak timi Korah fapa hna sakmi hla a si. Kha hika hin ṭha tein kan theih dingmi cu Zion ah timi hi Zion hi khuazei dah a si timi zong kha hla kan sak lengmang mi Khrihfa hlabu ah atu le tu kan sakmi cu Zion tlang ah Zion ah tlang ah a um caah atu ah Abor nih a kan relpiak lai i a hrilhfiahnak kha pakhat hnu pakhat i ngai hna usih. Fung 48 caang 2 chaklei kam ah hihi Lawki mi hna nih an biakmi milem pathian hna umnak a si. Isaiah dal 14 caang 13 in caang 14 fianternak zoh. Sihmanhsehlaw cuka pawngte i a ummi Zion Tlang cu Pathian taktak a simi umnak khualipi a si. Oh, a ṭha tuk hringhran. Mah hi na hi theihfian a hau ngaingai. A Baibal kha ka van rel hmanh lai mu caang hnihnak te kha. Zion tlang chaklei ah a ummi cu a sang i aa dawh. Vawlei dihlak lunglawmhnak le a lian a nganmi siangpahrang khualipi a si. Kha cuka ah a hrilhfiahnak kan pekmi chaklei kam ah hihi lawkih mi hna nih an biakmi milem pathian hna umnak a rak si. Zeicahtiah cun nan kan theih dingmi a biapi mi cu Izipt ram i kum 400 sal an tan ah khan Kanaan ram hi ram lawng a si lo. Miphun pasarih hna an rak um cang. Kha hna kha milem a biami lawng te an si. Kha nih milem biaknak kha an rak hmanmi tlang kha Joshua le a ralkap hna hmangin Jordan tiva an tan i Kanaan ram i an luh tikah khan kha milem a biami miphun pasarih kha an van tei hna tikah atu ah milem biaknak a rak simi kha Cungnung bik Jehovah Pathian an biaknak khualipi ah ai rak cang timi cu hika ah Zion Tlang timi a sullam Pathian umnak khualipi tinak kha si. Cucu annih Judah mi caah cun kha Zion Tlang kha vawlei bak ah um i Jerusalem khua chimnak bak si ko. Kannih caah cun vawlei Zion kan nei lo. Kannih neihmi cu van Zion a si. Cucun i a hlan ah tluangzuk group ti an theih i atu cu disciple group an timi hna hlan phuahmi van Zion fanu fapa rual hna timi hna khi kannih cu lei Zion fanu fapa kan si lo, van Zion fanu fapa kan si timi kha Zion timi kong zong hin kan lung a fian hi a ṭha ngaingai. Sehlawm sia tanglei kha hrilhfiahnak van rel si law ngai sih. Fung 48 caang 8 zungzal caah a fehter lai. Hihi kum 1000 pennak ah a taktak in a cang te lai. A ṭha tuk. A Baibal kha ka van rel lai mu. Caang riatnak a si caah khan van rel ning law. Kan rak theih cia bantuk le kan hmuh cang bangin ralkapbu Jehovah khualipi, kan Pathian khualipi cu Pathian nih zungzal ca in a fehter lai ti. Mah kha kha vawlei bak si ko. Jerusalem bak khi si ko. Mu. Cucu zeitik ah dah a taktak in a fehter a si lai kan ti ahcun mithiang a lak hnu ah zaangfahnak caan a dongh lai. Cu hnu ah harnak caan kum sarih um rih lai i cu harnak caan kum sarih a dongh ahcun Jesuh kha a miphun ca bak ah a ra cang lai. Atu i Israel ram i a ummi Israel mi hna ca khin a ra cang lai. Cu tikah cun Jerusalem khuapi cu kum thongkhat pennak caah a fehter cang lai. Mah khakha a chim duhnak a si ti kha fel le fiang te kan theih hi a herh taktakmi a si. A tanglei ngai hna u sih. Fung 48 caang 9 na temple laifang ah temple chung i Pathian a rat tawnnak hmun thiang bik chimnak a si. Cucaah cun hihi kong zong ah hin Laimi nih hin fel tein kan theih ding zat in kan thei lo. Cu ruangah crusade kan neihnak paoh ah Jerusalem temple hmanthlak hi ka suai zungzal. Laimi nih kan fian a hau a herh tiah ka ruah i zeicah kha temple kha khan thum a si. Dal thum a rak si. A dal khatnak cu kulhnak tualrawn a si. Cu nih a tahchunhmi cu kan pum, lenglei a langmi kan pum thisa a si. A pahnihnak cu hmunthiang an ti i cuka ahcun Judah mi lawng an lut kho. Cu nih a langhtermi cu kan ruahnak asilole kan thinlung hi si. Cun a pathumnak cu hmunthiang bik ti si. Kha hmunthiang le hmunthiang bik karlak ah khan a dalnak puanzar a um. Cucu Jesuh vailam an tah ni ah Jesuh a aunak aw in kha puanzar kha a cung ki in a tangki tiang a tle timi cu si. Mah kha hmunthiang bik timi nih a tahchunhmi cu kan thlarau hi a si. Cucaah cun temple timi hi atu i biakinn kan sakmi he zeitik hmanh ah cuaithlai khawh a si lo. Atu biakinn kan sakmi cu kan va kal i a dal zong pakhat hmanh a um lo. Hihi cu temple a si lo. Nihin i kan hmanmi biakinn hi temple a si lo. Cucaah temple timi hi a dang tein a um ti kha kan theih cu a herh taktakmi si. Le khan thum a si cuka ah a laifang bik a timi cu Pathian a va Pathian a va kal tawnnak hmun. Pathian cu khan khatnak ah a ra bal lo i khan hnihnak zong a ra bal lo i a khan thumnak hmun thiang bik ah a ra. Tlangbawi sang bik he hmaitonh in bia an i ruah. Cu bantuk bakin Thiang Thlarau zong hi kan thlarau ah a ra. Kan thlarau he ai tong. Cucaah Rom dal riat caang 16 ah Thlarau nih kanmah thlarau he Pathian fa kan si kha kan hngalhter. Lai Baibal thiang ahcun hmunkhat ah an i fon i Pathian thlarau le kan thlarau kha hmunkhat ah an i fon i a ti kha mu. Cucaah cun Thiang Thlarau cu kan thlarau ah a ra. Kan hna thei ah a si bal lo, kan mithmuh a si bal lo, kan kuttong ah a si bal lo. Khaan khatnak ah a ra bal lo, khaan a khaan thumnak kan thlarau ah ti kha a sawh duhmi a si ti zong kan theih a herh taktakmi si. Kha a donghnak bik fung 40 le fung riat a donghnak te kha ngai ta usih law. Fung 48 caang 14 zungzal kan Pathian caan khat ca le nunchung ca lawng si loin zungzal ca in kan Pathian a si tinak a si. Aw si e. Pathian hi kan herh caan hi Laimi zumtu nih hin mu bianabia kan harnak kan ton ton i vansan kan ton caan ah kan Pathian kan van ti. Khaka chung khan kan van luat i nuamhnaihnak kan van ton ahcun Pathian hngal ti loin kan um. Cuti si cu Pathian cu caan khat ca kan vansan ca caan le harnak kan ton caan ca lawngah Pathian hi kan hman. Kan lunglawmhnak kan ton caan ah kan philh a si ahcun kan Pathian hmuhning, Pathian i Pathian caah kan i ngeih ning kha zeitluk ceu dah a rak si. Cucaah cun hika ah hin a kan cawnpiakmi cu kan Pathian hi caan khat caah Pathian a si lo. Mu harnak vansannak kan ton caan a kan bawmtu Pathian lawng a si lo. Kan lunglawmh caan zongah, kan har caan zongah, zeiti kan um caan zongah zungzal zungzal in kan Pathian a si. Timi hi hika ah fung 48 a donghnak i kan hmuhmi cu a si. Lawmh awk ngai si tu zing hi hitihin line hna chikkhat te kan mei a mih ruang i kan van i dinh ta ti lo cu ṭha tein kan kal kho i lawmh awk ngaingai si. Mah hi Salm cauk a cawngtu vialte nih hin thazaang thar la hna u sih ti kha kan cah ṭhan hna i Pathian nih rem a ti a si ahcun thaizing lei zongah kan i tong ṭhan te hna lai. Kan theihmi kan ngaihmi bia hi Pathian nih a thei a ngaitu kan dihlak caah a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Hallelujah, thianghlim ka Pa, tu zing ah hin kan siah thil ri hna nangmah nih na kan tlaihpiak. Na bia i hawikomhnak ṭha tein kan nei kho i Salm fung thum tiang cawng kho i kan um zong hi na thluachuahnak nganpi a si. Kan i lawm i kan theih kan ngaihmi bia hna hi a taktak in kan nun ah kan i nunpi khawh nakhnga zong nangmah nih thluachuah kan pe law hmailei caan zong ah nikhat hnu nikhat hi na bia cawng kho in caan kan hman khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte tu nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tha chun a ummi hna ca chun ṭha, zan i ummi hna ca mang ṭha mu.